Santral, pli presizeman Cybercrime Unit, finn aret enn personn ki ti poste bann foste e bann propo inapropriye lor Facebook, ki komkwa ena pandemi COVID-19 ankour a Moris. E sa pe kree bann panik o nivo bann zanfan lekol, bann paran, tousala. Me kan nou finn trouv sa propo la, lapolis finn koumans enn lanket imediatman. E apre sa, nou finn pran bann lezot bann statement ek bann stakeholders kot ti bizin pran statement. E nou finn etabli ki sa propo ki sa misie la finn mete, sa internot la, be li enn propo totalman fos. E sa finn kree boukou bann panik anver bann popilasion. E la, zordi, nou finn aret li, nou finn amenn li, nou pe pran so lanket e finn fini amenn li lakour, e nou pe obzekte pou larg li lor kosion. Lanket pou kontigne e nou pe met lepiblik an gard. Si toutfwa ena bann internot ki pou poste bann zafer inapropriye, nou pou pran bann aksion apropriye ladan e kom nou tou kone, se enn deli bien grav, ena prizon, ena lamann bien for lor sa size foste si bann la pe poste lor Facebook.